Te, co mieszkają nad wodą, na pewno znają pełno rozmaitych historii o utopcach, a te, co mieszkają na wsi, a chodzili do karczmy, albo Kazik na taką msza wieczorno do kościoła, do sąsiedniej wsi i musieli przechodzić przez mostek, przez rzeczka, to jakbych ja ich tak dobrze popytała, to by się pokazało, że one albo trafili utopca, albo że ich coś zwiedło. Powiecie mi tak, no jak ktoś chodzi do karczmy, to potem ma trochę w żyłach, to nie dziwota, że go coś ich zwiedło. Jakby ja mu powiedziała, że ją widziała też utopca, to już przestaniecie ten kanał oglądać, bo powiecie, że jest głupio. Ale to jest prawda. I te roski są w Tychach. Kiedyś tłumaczyłam, skąd ta nazwa się wzięła. To nie jest Tychał, to jest Tajchał. Tajch to jest po niemiecku staw i same rity naokoło pełno stawów, ale też są podskórne wody, gdyż te nasze piweczko Grunie, one wzięto ta swoja nazwa ze źródła Grunie. Czyli ja myślę się, że po tym filmie, kto wie, czy mi Wtosik nie pośle jakiejś informacji, że on widział utopca, albo że on znał historię o utopcach. Kto to jest utopiec? Utopiec to jest stwora albo stwór, nie wiem jakiej jest płci, który żyje pod wodą i nieostrożnych ludzi wciąga pod wodę. I jeżech pewno, że mi posprawiocie rozmaite przypadki, że Wtosik poradził pływać, że startował na zawodach, a go coś wciągło i się utopił. Insze zaś starsze przyznają się, może im wszystko jedno, przyznają się, że one też takich utopców widzieli, trafili, że zwłaszcza na mostku, że pod mostkiem. Ja wam powiem, co sprawiały moje babki, że to były takie stwory oślizgłe, które jakbyście się podziwali, jak czasami je księżyc pełnia, to tak choby księżyc oświetlał kogoś, kto jest odziany w taką, choćby takie lateksowe obleczyni i ta woda tak po nim spływa, jest tako srebrzysto, no takie płetwy, choby pływał, choby, no tak choby pływak, nie? Nurek. A ja widziała takie coś i powiem wam, że mi się to nie zdawało. Ja bez końca co babki widziałem. One się zawsze waliły w piersi, że one widziały, że spotkały, że ktoś tam widział, że wciągły kogoś, te utopce. Po co one tak robią? Zgobią. Tak jak południca idzie i zabiera na tamta strona, to utopce też, one mają z tego uciecha. Ja byłam u kogoś na noc, też nieważne kaj. U tego kogoś była czynna studnia, ale zawarto, przy czym tego dnia, a właściwie tej nocy, ściągliśmy kamień, bo ta osoba mi pokazywała, jak głęboko jest ta studnia. I my to zapomnieli przycisnąć. A 200 metrów dalej płynie rzeka. No i była pełnia. Ja wstała w nocy, żeby się podziwać, jak księżyc pięknie oświetlał ogród, sad taki piękny, wiśniowy. I łoros, a było kole 12, łoros uwidziała, że księżyc świeci na ta studnia i otwierał się klapa, takiego zapomniała dać ten kamień, co by to zacis, i że zmartwiała go dopiero, nie. Co to jest, nie? I widzę, że wyłazi tako stwora, tak jak że wam opisała, to tak dokładnie wiem, jak wygląda.
I ta stwora wylazła z tej studni i zaczyna iść w stronę rzeki. I go do mnie, to nie jest utopec, to jest jakiś człowiek, może sam z tej, co dzisiaj balangowali, się przewlekł, co by mnie wystraszyć. Chodziwach się kajta stwora idzie, a potem szybko, było nas tam 6 razem ze mną, potem szybko poleciałam ich porachować. W 3 pokojach zaglądam, jedna para jest, druga para jest, trzeci jest człowiek, który był ze mną, czyli było nas 6. To się wróciła do tego okna na dół, bo one na piętrze spali, i widziała, jak się za nim ciągnie taka smuga po trawie, kiero rozświetlał ten księżyc, a ta stwora szła w stronę rzeki. I już nie spała do rana. Rano sprawił to przy śniadaniu. Żaden mi nie uwierzył. Jeden padł, musisz palić inkrze paskustwa, żadnego nie kurza. Drugi dowcip był zmień dealera, nie wiem. Ale ja chciała właścicielowi tej posesji pokazać, nie? A on mi go dodał, ale tam je przyciśnięte kamieniem. Ja go, no jak to? Przecież ja ten kamień ściągła i ja go nie dała nazad. A on go dalej ja go dał. Pytam się, a kiedy? No zaraz po tobie. I do dziś nie wiem, co widziała.